Okay, hi everyone. Thanks for joining us. This is Dana from the LazResearch and Consulting team. With me are my teammates, Anders and Chita's team. And in all of the trainings, we will be joined by our external partners from UXArmy and local moderators team, especially for today's training session. So while we're waiting for a few minutes before we start, there are a few people joining us who have been invited or registered to join in today's session. So just for everyone's consent, we are recording the session so that it can be played back later on, especially for those people who were able to join this training. Catch everything at once or need a refresher sometime, this will be of help. We can also document this as most recent process and steps for this usability testing and other methodologies. So in the past weeks, as you have been invited or aware, that we have organized a 4-part learning series in collaboration with our external partners, the UXArmy and local vendor teams, about the following methodologies. So firstly, we have done unmoderated usability testing, card sorting, and tree testing. So if you have joined in any of the past trainings or have joined all of the trainings, we thank you for leveraging this opportunity to learn more about these methodologies, and hope you will be able to apply the learnings and it will be helpful for you and your team and your future studies. So for today, the last session that we have is about the remote moderated usability testing research, and especially using DeepDive and or Zoom. So today's session is special because we have joined by both UXArmy and later on our local partner teams from Thailand, which later will show us a mock or demo FGD or focus group discussion interview, which will give you like a glimpse of idea on how we do moderated usability testing interviews remotely. So before we proceed with training proper, let me have a quick backgrounder and intro to the topic, and also share the difference of the unmoderated and moderated usability testing. So firstly, what is usability testing? It refers to evaluating a product or service by using or testing it with representative users. So that will be our respondents or participants. So typically, during a test, participants will try to complete typical tasks while observers watch, listen, and take notes. So the goal is to identify any usability problems, collect qualitative and or basic quantitative data, and determine the participant satisfaction with the product. In our case, with the app of Lazada. So there are 2 types of usability testing. Firstly, the unmoderated usability testing, as we have learned last week. It is not monitored or guided. We just send out the testing link and they log into the app or platform where the test is set up. So there's no one else present during the study except the respondent. The respondent completes the task and answers question at their own pace, on their own time, and at the time and location they preferred. While in moderated usability testing, a real person will be there to help facilitate moderate the test. The moderator will work directly with the test contributor or the respondent. They will guide them through the study and answering questions if if the contributor encounters any challenges while completing their task also. So we can also incorporate qualitative questions to ask while they're doing a certain task. What's great about moderated studies is that they can be conducted either remotely or in person. You can ask or answer questions in real time, and you can open the space for dynamic discussion. So however, one of the drawbacks with moderated testing is that it can require a bit more planning upfront, since you'll need to coordinate schedules with the contributors or the participants and have them commit to the set date and time. So it also usually require a designated quiet location for
face-to-face interviews or a designated platform or app for remote interviews where you can interact with your participant or the respondents free of any interruption. So before the pandemic, we used to do some like face-to-face interviews, especially for moderated usability testing research. But when we are forced to do interviews remotely, the platforms such as Zoom, the DeepDive from UXArmy became so useful in doing remote interviews. So this process of interview is also convenient for the respondents to participate, especially if they're living outside the main cities of each market or country, and for our local partners or moderators to recruit, and the logistic of having them or inviting them to participate. And also, interviews can be as short as 30 minutes or as long as 120 minutes. So we will learn about more of this in this learning session. Hope you can learn more about the next speakers. So without further ado, introducing the researchers from the UX Army who will conduct the training for today, Melissa, Diyah, and Uswah, and also later on our local team from Thailand, Wasupol. So if you have questions during the session, feel free to leave them in the chat box or have ping our team or the external partners. They will be reading it and try to provide answer for you. So hope you'll enjoy learning today. Thank you. Thank you, Dana. Melissa, can you take us through the session now? Yeah, hello everyone. Thank you, Dana, for the intro. Yep. Okay, we gonna start to share my screen. Diyah, are you there? Diyah, you are mute. Diyah? Yeah, you're still muted. Hello, yeah, hello everyone. I'm audible now. Yeah, can. Okay. Uh, okay. For today, we will share about remote moderate testing and about how to use remote moderate testing using DeepDive, and we will go from the task creation. After that, we will show you the live demonstration for research perspective and user perspective. After that, we will demo to you about the analysis space, and yep, how analysis space is a new feature for us about how researchers can collaboratively and doing analysis for from the video recording. Yep. Yeah. Okay. Start from what is remote moderator testing. This is require a moderator to guide participant during the test, and sometimes the research flow have a lot of different flow, so it gives more control over the research flow, and also enables opportunity to probe more further question during each task. So you will get a get and deep insight from the user, and also
it is will give you qualitative insight. So the depth of the finding and insight that you will get will be depth. And why we use moderated usability testing? Firstly, we will try to find and might discover pain point or problem when participants perform a certain task in the live app or maybe a prototype, and also find new opportunity to improve the product, and also we'll get the rich and depth feedbacks from the participant. And yes, there will be a flexibility to the research flow, meaning that you will be able to have more than one flow in your product or prototype that you are testing. And tips for designing moderate usability tests for the discussion guide. Start from what you don't have to do is to have a leading question. For example, appoint some specific part of the screen that you have, or the prototype that you have. For example, like, what do you think about the red button, in the screen? And then says that when the find an answer in the participant mind, like, we are now in the chart page, but what do you think about the checkout button? That's one of the sample that we should avoid. And then what you can do is asking probing question. For example, like, you are testing an email, and then you asking the participant, what does this email tell to the participant? And you can have a probing question like, what will you do then if you find the participant not confident enough with the answer? After that, prepare flow based on participant also can be possible, because you prepare some of the scenarios based on the participant answer, and then also include script to guide participant through the tested product also possible, because DeepDive have like a one page to show the instruction, and do warm up or introduction class to get participant practice to speak out loud, maybe. What also can be possible. Example of the task planning, maybe your team, your product designer and your UX researcher, and also PM might have business and research objective to share with the researcher to draft the task, and then also share the task objective. So the researcher can draft the task or decision guide, like this one. For example, there is a domain, topic, task guide, and probing, and also moderator notes if there is things like account to be shared to participant, or maybe some source that you not include in the instruction guide. So to start, set up remote model usability testing using UXArmy is by clicking this section, or there is a dashboard, and then you can go to DeepDive section, and role and modes in DeepDive section will have 4 roles. First is moderator, note taker, observer, and translator. It will have a different privilege for each user. For a moderator, it will be visible to participant and can also bookmark and do note taking while during session. For note taker, will not be visible to participants, so participants didn't know who is the note taker and observer, but participant will know the translator. But then the translator cannot bookmark or do notes in the session. And there is 2 modes in DeepDive section.
in session and brief or the brief session. Brief session usually participant not joining the session yet. So, but then in the session, participant will be able to open my webcam or camera and then screen sharing. And only this role can access this mode. Note taker and observer only can take note and bookmarking. Yeah. So for the illustration, like how it look like, it is like participant will be facing maximum 2 moderator. There is chief moderator and second moderator. Chief moderator is the one who start the session through the deep dive, and then the second moderator is the one who joined the session using moderator link. And the participant maximum 1 person using one link, one unique link. Also translator and observer and note takers can join in using same link as a team. But then it is maximum to 3% for note taker and observer up to 10%. For the dashboard here, you can start to create the project, or maybe you will start session immediately using this instantiation feature. For the task creation on DeepDive, first there is a project setup to set up like the name and the date, and then cycle we will show you how to set up the session, like scheduling and inviting the participant. The third, we will show you how to set the instruction in the DeepDive. So first, to set up the study or creating a project, by click create a project, then you will have this page, and you should put your project name in here and then your description. And importantly, you might have your date range of the fieldwork in here. And transcription also need to be on. If it's conducted in local language, then the transcription will be available in the report. Next is about scheduling. So yeah, after that, create a session, you will see the screen, and then you can click to any possible date that you want to do for field work, and then you click and we'll show you this kind of pop-up to name the participant and give participant email. And then you can send the invite after you set up the email here. You can also, if you didn't have participant email, you can also send this to any email in your team and just copy this link to your participants separately. Edit session also possible for scheduling, so you can click edit button in here, and yeah, everything can be changed immediately. And also this section is for is link for your team member to join. This link is like only this link. One account will always have 4 role. Each role have the unique link, but then it can be used over time as long as you create in the same account. And then next is about to set up the instruction set. Yeah, in here, you can set your task or maybe a guide for participant to see, because this instruction will be visible to participant, and some kind of like maybe a full task instruction or maybe only just
information that needed for participant to do the task, because there is also a moderator. So yeah, it can still be running. So we are going to give you a demo now. Okay, I will start with instance session. So we are going to create a session. Yeah. Okay. So instance session will allow you to directly open the session like right now. But then if you want to schedule a session, you can go to your schedule session or create a project first. Then you can see that in here, I'm starting the instance session. So it is indicated like this. But if you're scheduling, you Diyah, we will need to have, switch over to the dashboard. okay, yeah. Okay, I will try to share my entire screen. Okay. Yeah. Okay. I guess I need to repeat. Okay. Yeah. So in here, you can create instance session. So it will look like this. Your session will be running like right now. And if you have a project or you might create a new project and you need to schedule a session, you can click this button and you will direct it to here. Schedule session will look like this. And for example, you will have session tomorrow, so you can click and create a project, create a schedule for participant. For example, like this one. This is your introduction message that you might send to participant. Yeah, or you can send an invite, and when the dates come, it will show you a button like this. When you click this schedule, the start session will be visible to you. Now we are going to show you the, so you can also copy all of this link to your team member. Maybe one of you, if you want to join, also can. I'm sharing to the group chat, and I will try as this is Diyah as a chief moderator in here because I'm creating the session from DeepDive. Okay, yeah. So maybe Melissa will join as a note taker or observer. Oh, and then maybe Lele or someone can join us. Eunice or Lele can join as a participant. I will give the link for the participant. The link can be shown in here also, so can be copied and shared to the here. Melissa already joined as a note taker in here. We'll be waiting for the participant right now. Yeah.
Or maybe Dr. Praktek can join as participant. Okay. If you click on the members tab next to the chat tab, you'll be able to see all the people who are in the session at any given time. Okay. It's a checking for camera and other system. Okay, yeah. When the translator join, like type just did before, there is a volume control over here. So as a moderator, second moderator or chief moderator can be turning on or off, or maybe control the volume button. Yeah. So when participant coming, there will be a notification like this. So this is the briefing mode where you still can talk with your team like Melissa, but then when you allow participant came in, note taker and observer will not have will not be able to open microphone. Okay. Yeah. Now Praktek already joined as a participant, and maybe can mute one side because the sound is Pratik, double mute right now. mute on DeepDive. Yeah, we'll just use Zoom for the audio. Like this one, and then we can share our screen to participant like this. Yeah, as usual, screen sharing, and then also opening camera, also possible for moderator, and yeah, also it is possible for participant to open the cam as well and sharing their screen. Maybe Praktek can share your screen, please. Yeah, sharing your screen. My This screen is is shared. how. Okay. Yeah, it will look like this, and yeah, okay, then okay, let's say the session going. So I'm talking with Praktek, and then one of okay, can you show us to click instruction, please? Yeah, it will show you the guide and then the task instruction there, and yeah, can just do as a DG, as the discussion guide, as a moderator, and participant can share the screen like this. And when it comes to note, it can be something like this. So, for example, this one note one. And also, obviously, the note taker and observer can also taking a note like this. It will show you in the deep dive report or analysis space. So yeah, that's all I guess for the live demo. And the participant can join using Android DeepDive or iOS DeepDive. Yeah, we have 3 platforms: web, iOS, and Android. Okay. Yeah, so
Oh, yeah. Don't forget to start the recording as the chief moderator here, like this, for example, and then your session will be recorded. When you stop the recording, means that you end the session, and you cannot go back to start again to start recording again the session, because you already end the session. Otherwise, if you want to still record the session with the same participant, you should create a new session. Yeah, and then yeah, that's all. Thank you, Bhakti. Yeah, you mentioned that DeepDive tool is available in iOS and Android, so there are cell phone platforms. How about for Windows? Do you have any Windows? Yeah, for Windows and Mac platform, we actually only use Google Chrome platform. So I mean, like it is best if you go to Google Chrome, iOS, sorry, Mac and Windows. Yeah, as long as you install Google Chrome, then there is no limitation there. Oh, like the one that you are showing here is a web-based. Yeah, web-based, and we use Google Chrome. Yeah. Okay, got it. Okay, so maybe Melissa will take over about the report section. Yeah. Uh, Okay. Are you okay? Yeah, let me quickly share screen. Yeah. Okay. So once you have, done at least one session, all the recordings of your interviews will be saved into your project report. So, from your main dashboard, you can click on the project and you'll access this page, which shows all of the past recordings. And then you'll be able to, open them up and watch them. So in the playback for each session, you'll have the transcript of everything that was said during the session for for easy reference, or if you need to go and like collect verbatims. Yeah. And then at the side here, you will have notes that are taken during the session itself, but you can also put in some annotations, which are notes added after the session. Yeah, you're also able to like clip the video for any like significant portions. Yeah. So yeah, for annotations, this is you click here and then this will pop up and you can write your comment for whatever point of the video you need. And for notes and annotations, you'll be able to just like click on them to jump to the exact time stamp of the video. Yeah. And you can create clips and then it will be saved here, and you can also like download the individual clips if you need. Yeah. And you'll also be able to export data for your entire project. So it will show you like in an Excel sheet, like all the notes that were taken for which participant, was this note taken and by who, what time and everything. Okay, so we like to share with you our newest addition to DeepDive. It's called the analysis space. So essentially what you'll be able to do is after you've done all your sessions, when it comes down to time to like analyze all the footage, all the findings, analysis space makes it easier for you to do it all in one place. So you don't have to, copy and paste stuff from DeepDive itself into other documents. Yeah. So a few of the things you can do is you can highlight certain parts of your transcripts and your notes or annotations and tag them, and it'll be all consolidated into the analysis space. And then, it comes with a tagging system. So
you don't just highlight stuff and then it's all dumped together. You can sort everything by whatever tag you need. Yeah, and you can also, like, the clips that you make from your session recordings can also be tagged accordingly. And you can also create highlight reels with your clips. And then, when it comes to analysis, you can filter everything by the tags. So you can just look at stuff by each theme if you need. So we have some videos to show like how you can use the analysis base. For text content, you'll be able to highlight your transcriptions, your notes, and your annotations. I can just run a keyword search of the word that I'm looking for, and it will be highlighted whenever the word appears. So I can just highlight like so, click highlight in analysis. I can either select a tag that has been created or create a new tag. So this is how you can create a new tag. Just type in over here. Then click on create new tag. Then in order for you to highlight with a tag, you have to check the new tag, which is payment issues that I have labeled here. And click out of the box. You can see that now it is highlighted under the tag payment issues. To create a video clip, you can either click on the note over here, as it may seem like an important point, and clip it. I can just drag to a certain duration and clip. And you can see over here it appears that it is processing to clip. To make a pin video, you can just click on the three dots over here, select pin clip, and add a tag. So I will add a new tag, create a new tag, add in, and you can see that the tag will appear. And if you want to add another tag as well, you can just edit this pin clip and probably add in usability, and it will show that there's another tag for this specific pinned video. Each project has an analysis space, and the analysis space gathers and collects all of the highlights and clips you create across all the sessions in the project. You can also search keywords, filter by tags, and export your findings. On your right over here, you can see there will be all clips and areas. So right now I'm in all. You can see that it displays all of my pinned clips and highlighted text content. Clips will show you the list of all of the pinned clips that you have, and that you can also add in the highlight reels. For the areas, it will show and consolidate all of the areas that you have highlighted in the notes, feed, transcript, and annotation. So you and your team can make use of this area with the filter on top, like the text. Whenever you highlight, you add a tag, you can just filter it, and all the tags with the navigation will appear like here.
What is a highlight reel? It is a collection of clips that is organized or selected from your video clips, and it may contain numerous clips from one session or from different sessions. How do I create highlight reels? To create a highlight reel, you'll need to select one of your pinned clips that you have so that you can start creating it as a highlight reel. So I will create over here by clicking on this three-dot menu on your right, add to highlight reel. You can either select on one of your current highlight reels that you have or create a new highlight reel. I will name my highlight reel. And you can see that the new reel has been created, and you can click to see if your clip has been added in. You can also edit your highlight reel by rearranging the order of your clips or deleting the clips from this highlight reel. To rearrange the order of the clips, you can drag the 6-dot menu on your left over here. I can shift the video now to the top, and you can see that the order has changed. So you can also remove from this highlight reel by clicking on remove, yes, remove, and it will be gone. You can also create your reel once you are satisfied. If you want to see your video clearly, you can go to the source, click over here. It will bring you to your session repository. You can also export your data from Analysis Space to Excel. This will make it easier for you to analyze your insights. You can see that there will be 3 sheets available for you: highlighted text, pinned clips, and highlight reels. For created projects, you'll be able to see that you can add collaborators or viewers. Collaborators will be given access to the session repository of the designated project so that they can analyze with you. There are 3 ways on how you can access Analysis Space. The first way, you can go to your dashboard, click on this 3-dot menu, and click on Analysis Space over here. You can also access Analysis Space when you are in your session repository. You can just click over here. You can also click on your project name, and it will lead you to this page, and you can access Analysis Space through here as well. Okay, so that's the demo for Analysis Space. So just to recap, you will be able to tag and highlight notes and videos from any of the sessions in your project, and it will be consolidated into your Analysis Space here. Yeah, so you can see these are these 2 are notes. So like they were taken during the session, and I've highlighted it and tagged it accordingly. And then, I have an annotation which was added after the session during like another review of the video. And then, a couple of clips of like relevant parts of the recording. Yeah, and you can highlight directly in the transcript or in your notes. You can add as many tags as you want. You can create your own custom
note because every project has different topics that it addresses, and our standard tags may not necessarily cover those. Yeah, you can clip a video and also tag it accordingly to these themes, and then you can make highlight reels of these themes. So maybe if you're testing a prototype and you realize all of your participants are encountering the exact same problem in the exact same part of the page, you can clip multiple, you can clip a few of those examples and put it together, and everyone can see, okay, this is where this is what's going wrong with this particular design. Yeah, and you can filter specifically by each theme. So maybe you have a lot of items tagged under discoverability. So you only want to analyze stuff related to it. You can use this filter function. Yeah, and you can export everything that has been added to your analysis space to a spreadsheet, and it will include like the specific comment, like the note, an extract from your transcript, or like any notes that you've added. It will be listed down along with like which participant this information was attached to and what was tagged by it, what was tagged with it. And you also get a link to go and watch the video that this material came from. Yeah, and you also get a quick list of all of the video clips that have been made. Yeah, so you can always like just copy paste this link and send it to someone to watch. Yeah, and likewise, same goes for the highlight reels. You have a link to watch the highlight reel. Okay, so that's all for today for deep dive. So if anyone has questions, you can ask them now. Any question about deep dive for the moderator usability testing? If none, then thank you, Melissa. Well, we will now try to give you a live demo using this very same Zoom room with our partner in Thailand, UResearch. From UResearch, if you can start the demo. Before you start, hold on, let me give instruction to the attendee. If you this will be, the interview will be conducted in local language, Thai, but we will show you how to listen in English. Hold on a second. There's an interpretation button down here. If you can, let me share the screen. There's an interpretation button that you can click, and then you can choose the English language, and then you have to mute the original audio. Otherwise, if you don't mute the original audio, you will have dual language, two language will
you will listen to language at the same time, so you have to mute it. That's how you listen to English. Okay, Eak, your research team, you can start.แล้วก็กดคลิกมาโอเคขอบคุณทุกคนมากนะที่วันนี้มาร่วมโฟกัสกลุ่มในวันนี้นะครับอย่างที่วันนี้ทราบกันนะครับวันนี้เราอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับความสวยเรื่องเกี่ยวกับความงามของแบบผู้หญิงไทยในปัจจุบันนะครับงั้นก่อนที่จะเริ่มแนะนำตัวสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะครับว่าชื่ออะไรแล้วก็กิจกรรมยามว่างแต่ละคนเคยชอบทำอะไรอย่างไรบ้างเอาทีละคนเลยครับชื่อมิงนะคะก็อาจารย์มาว่าชอบท่องเที่ยวเที่ยวทุกที่ต่างๆค่ะพวกทะเลภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคได้ครับสาวๆ2 คนชอบไหมครับภูเขาทะเลทำไมทำไมชอบภูเขาทะเลกันนะครับมันดูเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติดีนะ ใช่ค่ะโอเคได้ครับคนที่ 2แนะนำตัวเลยจ้ะถ้าถามกิจกรรมว่างก็ปกติชอบไปนั่งคาเฟ่ไปกับเพื่อนก็ถ้ามีเวลาก็อาจจะไปต่างจังหวัดแต่ถ้าเป็นใหญ่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบชอบไปนั่งคาเฟ่มากกว่าให้เป็นคาเฟ่มากกว่าเนาะโอเคสุดท้ายครับชื่อหนูค่ะกิจกรรมยามว่างถ้าว่างจริงๆนะคะไม่มีงานก็ชอบไปเดินตลาดเราไปเดินตลาดใช่ตลาดแถวไหนเนี่ยที่ค่ะที่เป็นตลาดเข้าใจได้ครับวันนี้ขอถามเข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้เวลาเราพูดถึงความสวยความงามในมุมมองของทั้ง3 คนความสวยความงามในมุมผู้หญิงไทยเนี่ยมันคืออะไรครับก็จริงๆมองว่าเป็นความสวยคือความธรรมชาติเนาะคือไม่รู้แบบแต่ก่อนอาจจะมองว่าถ้าสวยต้องแบบประดิษฐ์นิดนึงต้องมีแบบภาพลักษณ์ที่ต้องค่อนข้างแบบเป็นแบบนี้ทรงมาตรฐานใช่ไหมแต่ปัจจุบันรู้สึกว่ามันเน้นไปที่ว่าผู้หญิงทุกคนมีความสุขของตัวเองก็เลยจะเน้นไปที่ความธรรมชาติมากกว่าโอเค2 คนคิดอย่างนั้นความเป็นธรรมชาติใช่เปล่าสำหรับผู้หญิงไทยธรรมชาติแต่ถ้ามองในความสวยที่มิงมองนะมันจะมองแบบว่ามองผู้หญิงสวยจะมองความใสๆหน้าเนียนๆขาวๆวิ่งผิวดีๆอะไรอย่างเงี้ยรูปลักษณ์รูปทรงคือความสวยก็คือทั้งตัวแหละตั้งแต่หน้าลงไปถึงตัวว่าหุ่นก็โอเคหรืออะไรเงี้ยมันแบบชวนให้แบบเป็นหน้ามองนิยามนิดนึงได้ไหมคำว่าใสคำว่าธรรมชาติมันคืออะไรฮะมันคือใส่มิ้งนะใส่มิ้งจะแบบมันเนียนมันไม่ใช่ไม่ขรุขระไม่ใช่มีสิวมีอะไรอย่างเงี้ยมันน่าสัมผัสมันน่าจับจับผิวหน้าโอเคได้เลยฮะคุณหนูแล้วฮะในมุมมองของเราคิดว่าสวยนิยามของความสวยมันคืออะไรนิยามความสวยคือถ้ามองแล้วคือสะดุดตาผู้หญิงเนี่ยสวยอย่างที่ชอบจริงๆคือเหมือนแบบน้องมะปรางเขาเป็นใครเขาเป็นแฟนก็แฟนใครนะที่เล่นอดีตแฟนอดีตแฟนที่เล่นเนี่ยไม่หญิงอะไรนะอะไรไม่หญิงกันว่าใช่ที่ตาโตๆนะหรอมันไม่ได้ขาวคือมันไม่เราไม่ต้องขาวแล้วอย่างเงี้ยเรียนเรียบแล้วเขาไม่ได้สวยแค่ผิวหน้าคือจริงๆเขาเป็นผู้หญิงที่สวยทั้งแบบใจเขาสวยมากใจเขาสวยยังก็คือแบบว่าถ้าพูดในเรื่องของความรักเขาเป็นผู้หญิงที่ทุ่มเทให้กับความรักที่แบบดีมากในของแบบในของตัวของเราเขาที่แบบได้ฟังมาคือมันดีคือแบบว่าเขายอมเสียสละความรักที่สวยงามอันเนี้ยจริงๆโอ้โหแสดงว่าจริงๆความสวยมันไม่ใช่แค่ภายนอกใช่ความภายในมันสำคัญนะยังไงมันดูข้างนอกสวยข้างนอกอย่างเดียวไม่ได้เอาข้างนอกอย่างเดียวไม่ต้องสวยข้างในก็สวยข้างนอกมันสุดท้ายมันก็ไม่สวยไม่จีรังเขาสวยข้างในที่เมื่อกี้คุณหนูบอกนะหนูบอกอะไรนะความสวยข้างในมันคือจิตใจที่ใจดีคืออะไรมันจับไม่ได้มันเป็นความรู้สึกแล้วจะเป็นคนดีไม่
ใช่แบบเสแสร้ง อือฮึ ที่เสแสร้งถึงสวยมันก็ไม่สวย โอเคต้องไม่เป๊ก จิตใจดีมีอื่นไหมข้างใน จิตใจดีมีอย่างอื่นไหมน่าจะเป็นพวกมองโลกในแง่ดีอย่างหนึ่ง ยังไงครับก็เหมือนกับไม่ได้เครียดคือเครียดแต่คือเหมือนกับรู้จักการจัดการแล้วมันจะแง่บวกขึ้นมาแบบถึงแม้จะเรื่องเลวร้ายก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็เป็นบทเรียนที่ดีสอนเราไปในอนาคต ได้ฮะได้เลย แล้วพูดถึงนะความสวยงามแน่นอน ผู้หญิงต้องพูดกันเลยก็คือเรื่องของการซื้อผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในมุมมองของทั้งสามคนนะฮะผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนที่สำคัญในการเสริมความสวยของผู้หญิงไทยเราบ้าง คิ้วที่เขียนคิ้ว จริงเหรอทำไมคิ้วมันสื่ออะไรขนาดนั้นเนี่ย จริงๆถ้าเราไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยแค่เขียนคิ้วอะรูปหน้าก็เปลี่ยนเห็นด้วย2 คนก็คิ้วก็เห็นด้วยคือถ้าเรื่องถ้าแต่งหน้าไปอย่างเราต้องมีคิ้วถ้าแต่งหน้าต้องมีคิ้วให้เหมือนเด่นขึ้นมาไม่งั้นหน้ามันก็จะดูแบบเรียบๆแปรๆมันดูไม่มีอะไรโดดเด่นมีรองที่ปากด้วยอย่างที่สองเราทาปากคนไม่ทาปากเหมือนแต่งหน้าเลยอันนี้คือพื้นฐานเลยขอคิ้วกับปากก่อนใช่อุปกรณ์อะไรผลิตภัณฑ์อะไรนะที่เสริมความงามของทั้งคิ้วแล้วก็ปากถ้าชอบมันจริงๆแค่ที่เขียนคิ้วเพราะเป็นคนที่ไม่ได้แบบมีเวลาเยอะเนาะเขียนคิ้วอย่างเดียวเลยที่เขียนคิ้วต้องมีไม่เป็นไรปกตินี่มันมีคิ้วถ้าทำคิ้วถ้าแบบปัดคิ้วอาจจะเป็นของปกติมันเป็นปัดใสแค่ปัดให้มันมีทรงขึ้นมาเข้าใจก็จะเน้นที่การกันคิ้วเอาแล้วก็ปัดให้มันทรงโอเคปากก็ลิปยี่ห้อลิปก็จริงๆใช้กระต่ายจะมีใช้นางก็ใช้โฟทูของลิปก็ใช้แต่ถ้าปกติจะเป็นลิปมันคุณมิ้งล่ะเสริมหน่อยผมมีของมีชอบมันก็มีอายไลเนอร์เพิ่มมันจะให้อยากจะสวยขึ้นของมีอายไลเนอร์นิดนึงก็ให้มันดูคมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือนอกจากตอนนี้เนี่ยคือคิวมิงแบบมิงไปสักมาแล้วแหละพอรู้สึกว่าอยากตื่นมาก็ฉันสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรหรือลงน้ำฉันก็ไม่ต้องมานั่งเขียนคิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยขอเพิ่มเป็นตัวอายไลเนอร์เข้าใจคือตอนนี้เท่าที่สรุปก็คือมีคิ้วมีตาแล้วก็มีปากถามนะคิ้วตาปากนี่ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ยี่ห้อเดียวกันไหมฮะหรือแยกยี่ห้อกันแยกอะไรกันผู้หญิงก็ใช้อันเดียวก็ได้ทำไมต้องแยกล่ะก็แต่ละยี่ห้อมีจุดเด่นไม่เหมือนกันใช่ก็เมเบลินอย่างยกตัวอย่างเมเบลินก็ใช้ได้ทั้งหมดนี่เมเบลินก็มีทุกอย่างแต่ได้สีของตัวผลิตภัณฑ์บางอันไม่ถูกใจเราเนื้อเขาด้วยเช่นไม่เวลามันจะมีความแตกกว่าในความรู้สึกคืออาจจะหนาในบางตัวอย่างเช่นในปากอัคาร่ามันเขาจะหนาอะไรอย่างเงี้ยใช่มันเน้นที่ความคงทนแต่มันคือไม่ธรรมชาติเข้าใจอันนี้คือเครื่องสำอางเนาะอยากแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งหน้าโอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้รู้สึกว่าอันนี้ฟังมาก็สาวๆก็พูดประโยคนี้กันเยอะมากสมัยนี้มันคือเมื่อก่อนอาจจะเป็นยุคที่แบบต้องแต่งหน้าจัดทาปากแดงแก้มแดงคิ้วนะแบบตานี่โอ้โหมีสายเฉดสีตอนนี้ต้องการเหมือนสวยธรรมชาติแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งนะแต่งอ่อนนะให้ดูดีโอเคได้นะงั้นอย่างเครื่องสำอางที่เมื่อกี้เราคุยกันซื้อที่ไหนซื้อตาม Facebook ในแบบที่มีผลิตขึ้นมาที่เราชอบเราคิดว่าใช่เราก็ซื้อหรือบางทีก็ไปเดินตลาดที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยมีขายเราก็ไปเลือกไปลองไปคุยอย่างเงี้ยค่ะโอเคแล้วไงฮะคนอื่น2 ท่านของนี่ถ้าเป็นพวกถ้าเป็นสกินแคร์ก็คือพวกตามทางยาก็รู้สึกมันถูกแล้วก็ของจริงคือถ้าในออนไลน์ก็ยังกลัวอยู่ว่าของปลอมหรือเปล่าไม่กลัวเหรอฮะคุณหนูนะไปซื้อผ่านFacebookนี่ไม่กลัวเหรอฮะไม่ค่ะเพราะว่าเราดูก่อนนะดูจนมั่นใจแล้วก็เลยไม่กลัวดูอะไรมั่นใจอะไรเวลาดู Facebook เนี่ยก็ดูพรีเซนเตอร์ดูสินค้าเขาดูแล้วดูอีกเราก็พอแบบลองก่อนลองถ้าเกิดซื้อมาแล้วไม่ใช่ก็ไม่ซื้ออีกถ้าใช่ก็ค่อยซื้อเพิ่มโอเคเวลาเราจะมั่นใจเวลาดู Facebook อะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าซื้อจากเจ้านี้ได้คุยในแชทพอเราทักไปใช่ไหมคะแล้วก็คุยในแชทแล้วดูว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอเคดูการตอบดูอะไรตอบเลยก็จริงแต่บางทีแบบถ้ามีออเดอร์เราก็ไม่มีสินค้าเลยไหมถ้ามีสินค้าก็แบบ
โอเคอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีสีที่ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคได้เลยฮะสองท่านว่าไงฮะทรายยังไปมาคือก็ขอบัตร จ้ะ ที่ จ้ะ จริงๆชอบเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น จ้ะ กับเกาหลี จ้ะ แล้วตอนนี้จะขายบ่อย จ้ะ แล้วก็เป็นคนชอบเลือกช อ่า อบ ฮะ เดินชอบดูมากกว่า อ่า ก็ ฮะ เลยไม่ค่อยซื้อออนไลน์แต่ว่าก็ซื้อออนไลน์ตอนมีโปรโมชั่น เข้าใจ แล้วก็แบรนด์ที่เราไปเลือกนี่แหละอย่างเช่น อ่า ไปกินที่มาซูโมโต้ผมก็จะชอบมาร์กหน้ายี่ห้อนี้ อืม เราก็จะไปหาใน เข้าใจ ในช้อปปี้อะไรต่อแต่ ได้ ปกติก็คือ น้อยมากกับการที่เราแบบ ไปซื้อในช้อปปี้เนี่ย เข้าใจทหารสองคนเลยนะเพราะสองคนนี้ซื้ออะไรคันยาใช่ไหมกับ ไม่ใช่กิน ตา ไท สิ ยธัญญาแต่ถ้าเป็นพวกเมคอัพพวกเครื่องสำอางเนี่ยต้องไปซื้อตามช็อปเหมือนของทราย โอเค ไปวัดสารไปอะไรเงี้ยคือต้องไปดูต้องไปขอลอง โอเคได้ฮะไปพวกนี้ได้ไหมฮะสองคนนะเพราะสองคนไม่เคยไปออนไลน์นะไปซื้อออนไลน์ได้ไหมเปิดใจมากน้อยขนาดไหน ไม่ได้ อือฮึ คือไปได้ไหมได้แต่คือต้องขอไปลองก่อนว่า ขอลองของจริงก่อนแล้วถ้าครั้งต่อไปก็อาจจะไปซื้อในออนไลน์ถ้าราคาที่มันมีโปรโมชั่นหรือราคาที่มันถูกกว่าจังหวะที่อยากได้แล้วแบบไม่ว่างออฟฟิศสมมติทำงานหรือว่าไม่มีจังหวะไปซื้อห้างเลยก็จะเปิดขึ้นมาแล้วก็สั่งก็มีอย่างเป็นน้ำแร่อะไรเงี้ยบางทีก็คือสั่งเลย โอเคสั่งนี่คือสั่งผ่านแพลตฟอร์มยี่ห้อไหนตัวไหนฮะที่เราลอง ก็ช้อปปี้กับลาซาด้าแต่ว่าช้อปปี้จะใช้บ่อยกว่าเพราะว่าคุ้นมือคุ้นมือมากเพราะว่าใช้มาตั้งแต่แรกแล้ว ช้อปปี้คำว่าคุ้นมือคืออะไร ก็คือเหมือนกับเป็นแอปที่เราโหลดมาก่อนรู้จักก่อนลาซาด้าพอรู้จักก่อนปุ๊บเราก็เลยใช้บ่อยใช้บ่อยก็เข้าไปเล่นก็รู้สึกว่าชินเราก็เลยรู้สึกว่ามันโอเคแล้วไม่ต้องการจะไปมีแอปเลย เข้าใจ แต่พอมีก็คือเหมือนกับเพื่อนแนะนำมาก็รู้สึกลองใช้มันมีของใหม่คือตอนนั้นเขาบอกว่ามีโปรวันนี้ต้องซื้อผ่านร้านเท่านั้นก็เลยโอเคต้องโหลดแอปมาก็ลองใช้แต่ว่าแต่ก็ยังคุ้นแบบช้อปปิ้งกว่า เข้าใจคุณหมูไม่เอาเหรอฮะแบบพวก Lazada Shopee เราซื้อผ่าน Facebook คือยาก คำว่ายากคือ พอจะเข้าไปต้องไปนั่งเลือกกดต้องดูพอดูเสร็จจะซื้อเลือกตะกร้าไม่เอาอ่ะไม่แต่ของใน Lazada เขาก็มีให้แชทเหมือนกับ Facebook นะที่คุณหมูเขาทำประจ ไม่เจอไม่เคยหาเจอ ำไม่ได้หาเจอหรอว่าแชทตรงไหน ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้คุยทันทีหรือเปล่าถ้าอย่างเฟซบุ๊กอย่างเงี้ยเราพอเดี๋ยวมันก็จะตอบแล้วก็จะเห็นตรงช่องแชทนั้นง่ายมากอย่างเงี้ยแล้วก็มีสินค้าเลือกเลยซึ่งสีแบบนี้ซึ่งอะไรอย่างเงี้ยไซส์แบบนี้ซึ่งโอเคแต่ก็มันก็ชัดเจนกว่าคุณมิกไปไหมฮะจะไปฝั่งไหนดีฮะระหว่างไปช้อปปี้หรือจะไป หมดเลยพอถ้าจะซื้อของออนไลน์ชอบซื้อของแบรนด์มันเพราะว่าเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนกับคนเขามาขายเองอะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้ว่ามันเชื่ออะไรขนาดไหนไม่อยากลองเสี่ยงเพราะว่าเป็นคนเอาหน้าดูแพ้ง่ายอยู่แล้วนะติดงั้นมางั้นถ้าจะลองอะไรที่ไม่ดูประหลาดก็คือแบบเข้าใจก็ซื้อ Facebook ก็ดีก็คุยกับเขาจนมั่นใจก็ได้นี่ก็ไม่รู้ว่าถึงขั้นว่าได้ถึงทำลองถึงแต่เราไม่อยากเสี่ยงตั้งแต่เริ่มต้นเลยโอเคได้ครับงั้นวันนี้นะมีแอปอยากให้ลองไม่รู้ว่าเคยเข้ากันหรือเปล่าแอปหนึ่งน่าจะรู้จักกันอย่างดีชื่อ Lazada นะวันนี้อยากจะให้ลองนะว่าถ้าวันนี้เราลองเข้าไปแอป Lazada นะครับวันนี้เขามีเปิดตัวใหม่เราเรียกว่าที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามลองอาสาสมัครเข้าสักคนหนึ่งแล้วลองอธิบายว่ารู้สึกอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับนี่คือทรายนะครับลองดูนะครับแล้วอธิบายเลยว่าตรงไหนเราชอบไม่ชอบอะไรยังไงบ้างนะครับโอเควางไว้ครับวางไว้ครับวางไว้ครับคุณเนี่ยต้องจับขึ้นมาได้เลยครับสีสีมีความพัฒน์มากแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าไม่รู้ว่ารู้สึกว่าเหมือนดูแคตตาล็อกดูเหมือนเด็กใสๆนะเขาว่าเป็นแคตตาล็อกคือยังไงฮะตรงส่วนไหนจริงเลยฮะมันไม่ได้มีแค่ผลิตภัณฑ์มันจะมีพวกแบบช่วงโปรโมชั่นถูกไหมแล้วก็จะมีช่วงเนี้ยแนะนำไอเทมต่างๆที่แบบสมัยก่อนเวลาแบบเรียกการหรือว่าในแอปแนะนำปุ่มเนี่ยใช่มีไฮไลท์ที่หน่อยหน้ามีเป็นไฮไลท์ขึ้นมาแล้วก็แต่นี้ไม่ชอบมันทำไมเสมอส่วนนี้นะครับมันดูยังไงว่ามันดูไม่ใช่ของจริงโอเคมันดูเหมือนของเล่นสำหรับเด็กที่เหมือนเขาไปเล่นเกมว่าฉันจะไปทำอะไรแต่งหน้าหรือสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่ค่อยโปรเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ดูเข้ากับข้างบนมันดูญี่ปุ่นกับข้างล่างเราดูเหมือนจะดูเด็กมันดูเด็กไปอ่ะในความรู้สึกนะได้ครับผมแต่จริงๆเนี่ยชอบอันนี้
ทำไม ที่มัน อะ แบ่งไปตามเห็นปะพอเรียนเป็นแบบเรียนเป็นแบบปาร์ตี้ อืม เป็นแกรนเป็นแบบลุก อืมฮึ ลุกในการแต่งอ่ะ อืม แล้วแบบสามารถสมมติว่าเราชอบแนวเกาหลีแล้วก็เข้าไปเลยอะไรเงี้ย ได้ เรียนได้ปะแล้วนะ โอเค เข้าใจ แล้ อ่ะ ว ฮะ ก็ ยัง อยากเป็นคนเกาหลีเลย มีตรงไหนชอบไม่ชอบอีกบ้างไหมคุณหนูเสริมได้นะตรงไหนชอบไม่ชอบนะฮะ ก็ดีนะมันง่ายแบบว่าดูว่าแล้วถ้าอยากเลือกลุคไหนแต่งหน้าหรือซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปดูได้ มันเปลี่ยนจากความคิดเดิมที่คุณหนูเคยเจอไหมฮะ ก็เปลี่ยนนิดนึงอ่ะแต่ก็ยังต้องดูก่อนว่าสินค้าที่เราสนใจอะมีไหม อืมอืม อืม อืม เหมือนเมื่อกี้กดเข้าไปอะไรนะพอเข้าไปดูในโปรเจกต์เนี้ย เราจะดูว่าแล้วเรามีสินค้าที่เราสนใจบ้างสมมติว่าเราเข้าไปปุ๊บอยากได้คิ้วแบบโคเรียนอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปหาอีก อืม หมายถึงว่า โอเค ได้ พ ค อ รั มัน บ หาไม่ได้อ่ะมีเราหาไม่เจออย่างเงี้ยเราออกเลยนะเราไม่ โอเค ไม่ดูแหละ อ่าฮะโอเค อ่ะ เราเทียบกับ Lazada เป็นยังไงบ้าง ไม่กับช้อปปี้หรอคะ เทียบกับShopee โทษทีพูดผิ เป็ ด นหน้า เทียบกับ Shopee เนี่ย Shopee เขาก็มีใช่ไหมสวยๆ มี งาม ติ้งเหมือนกัน ๆอือฮึ คือชอบความเกลี้ยงของเขาแต่ว่าถ้าเปรียบถ้าตายจะชอบอันเมื่อกี้มากกว่า อือ มัน ฮึ ดูแบบ อือ เห ฮึ มือนเป็นวิทยาศาสตร์เนาะ อือฮึ อันนั้นมันดูชวนน่าสนใจมันดูแปลกๆดี มันดูแมกกาซีนใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มันดูอันนี้เหมือนแคตตาล็อกเหมือนแคตตาล็อก อืม แต่ว่ามันดูใสมันดูโปร อืมอืม ใช่ดูโปรแต่ว่าอันนี้ก็มันจะอยากเห็นข้างบนเนี่ยแบบเนี่ยลอรีออเซราวีอะไรเงี้ยปกติก็เป็นคนที่เลือกกับแบรนด์อยู่แล้วอะการที่ขึ้นมาข้างบนมันก็ค่อนข้างช่วยเรา ได้ครับ ง่ายเราบอกว่ากดปุ๊บเข้าไปเลย โอเค ได้ครับอ่ะคำถามท้ายสุดแล้วเนี่ยที่วันนี้เรารู้กันนะว่าวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Lazada มีอะไรอยากจะฝากถึง Lazada ไหมครับ ถ้าวันนี้เขาอยากจะปรับปรุงให้พัฒนาแอปให้เข้ากับแบบผู้หญิงไทยให้มากขึ้นฝากอะไรเขาสัก2-3 สิ่ง จริงๆคือทำดีอยู่แล้วรู้สึกว่าทำดีอยู่แล้ว ก็บางอย่างคือรู้สึกชอบความสีสันแต่บางทีรู้สึกมันจะมากเกินไปนิดนึงถ้าทำให้มันคลีนกว่านี้นิดนึงมันก็จะง่ายต่อการแบบไล่อ่าน โอเคอ่าฮะอ่ะ ว่ามีเหรอก็คืออย่างเมื่อกี้ที่แบบมันดูขัดกันก็คือถ้าทำก็ให้มันเป็นแนวเดียวกันคือถ้าจะเป็นแนวแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ย อือฮึ ในตัวรูปแบบก็ควรจะเหมือนกันมันไม่ควรจะขัดกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าทำแบบเอาของช้อปปี้เหมือนเมื่อกี้ที่มันแบบมียี่ห้อไปเลยมันก็ดีเพราะมันช่วยให้แบบฉันอยากรู้ฉันซื้อยี่ห้ออะไร ได้ แล้วเข้าไปดูเลยมันก็ง่าย โอเค ได้เลยอ่ะคุณหนูสุดท้ายนะฝากอะไรไว้ไหมฮะกับ แต่ Lazada ชอบ ฮะ อันนี้นะที่ดูเป็นลุคอะ อ่า จริงๆเราเขาก็ดีนะแต่จริงๆเป็นคนชอบแนวพาสเทลใสๆแบบเนี้ยแล้วมันเหมาะกับดูวัยรุ่น ซึ่งถ้าเป็นแบบมองในมุมมองที่เราเป็นแม่แล้วมีลูกนะลูกก็จะได้แบบแม่ดูด้วยกันได้ โอเค ได้เลยครับ ได้เลยฮะงั้นวันนี้ขอบคุณทั้ง3 คนมากนะครับวันนี้ก็ยังไงซะเดี๋ยวข้อมูลทุกอย่างก็จะเอาไปพัฒนาปรับปรุงต่อนะครับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการเสียสละเวลาในวันนี้นะครับขอบคุณครับครับ Okay, thank you from our partner team, UResearch from Thailand. So I guess that was they conducted the diets where respondent actually observed the actual apps on camera with moderator. So is there any question regarding the moderated usability testing in general or regarding deep dive? If not, then if there's anything from UXArmy you guys wanted to add, All good for us. Yeah, I think no. Yeah. Thanks. in that case, okay, thank you. We can wrap up this session. Thank you from the UXArmy and UResearch Thailand. Thank you all for attending. I'll see you next time. Bye bye. See you. Bye bye. Bye bye. Thank you.